Siphinde ke simukele mbukeli, sikwamukele lapha ekhaya jikelele mangabe usanda kuhlanganyela kanye nathi. Ayi cha, uyabona nje umoya wethu uphansi njengamanje makhulu emva kwaleyo interview. Ayi, ibuhlungu kakhulu into eyenzeke laphayana ebhilidini elilapha eGoli lapho kushone khona abantu abawu-74. Sethembe nje nkosi yami ukuthi imindeni izothola-ke ukududuzeka. Njengamanje sesingena-ke ehoreni lethu lesibili kholosa, kanti uma kuyihora lethu siqala ihora siliqala ngantoni? Heyi, siliqala ngento ezinintsi wena Mamtshali. Uyayazi into yokubana si-ekhaya jikelele siyaqiniseka into yokubana sihlala sikuxhobisile ngako konke okuqhubekayo. Kodwa ke into endingathanda ukuyiphawula ngawo lo mlilo, ingaske singabemi boMzantsi Afrika neAfrika iphela, sivuselela imbali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu. Zibuhlungu kakhulu ii-comments othi xa ujonga phaa kumakhosi onxibelelwano abantu besithi hayi vele at least ngabantu bangaphandle. Uzibuza into yokubana umntu owangaphandle ayingomntu na, kuba kaloku igazi lethu liyafana, siyazalana zontsundu. Ngoko ndiye ndithi masivuseleleni imbali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu, siyazalana. Kodwa ke siyathemba into yokubana iintsapho ezithe zacheseleka ngayo yonke into zizofumana induduzo. Kanti ngokumbukeli masingene kwezitshotshe entla kule yure. The lesson for us is that we've got to address this problem and root and everything else, root out those criminal elements, because it is these types of buildings that are taken over by criminals. Umongameli uCyril Ramaphosa utyelele indawo yesehlo waqhobela izandla abecandelo lezicima-mlilo ngokusabela ngokukhawuleza. Amaqembu ezombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal athi ukubulawa kwamakhansela kuyimbangela yokuthi kungabi nozinzo kwezombusazwe esifundazweni. Lotshani, good day. Nilotshiswa nguBongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo bekube ngulwesihlanu, baniphathele ezemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi imbala. Ungaphundwa, bukela. Umengameli uCyril Ramaphosa wedlulise amazwi enduduzo kulabo ababezisulu ngesikhathi kuqubuka umlilo kwelinye lamabhilidi eGoli. I would like to offer my deep condolences to the families of those who have passed away and those who are injured, and wish them speed recovery for those who are injured. My thoughts are also with the households and individuals who have lost their places where they live, their accommodation and possessions in this terrible incident. This is a great tragedy felt by families whose loved ones perished in this terrible manner, and our hearts go out to every person who is affected by this disaster. This incident calls on all of us, from the emergency services and other entities of government, to reach out to survivors, to help restore people's physical, psychological well-being, and to offer all material help and assistance to the residents affected by this. And I do hope that the investigations into the fire will enable communities and authorities to prevent a repeat of such a tragedy. Umongameli uCyril Ramaphosa naye ke ukhale ngemeko embi yezakhiwo zedolophu yaseRhawutini, kuquka nokuxhaphaka okuphezulu kokuqweqwedisa kwezakhiwo. Mongameli ke bethetha nentatheli ngethuba ebetyelela kwesi sakhiwo sitshiswe ngumlilo phezolo. They sought to try and get order into this building, and they were barricaded, and there were attempts that were made, and but the lesson for us is that we've got to address this problem and root and everything else, root out those criminal elements, because it is these types of buildings that are taken over by criminals who then levy rents on on vulnerable people and families who need and want accommodation in the inner city. And it speaks to the type of cities that we should have in South Africa as we move forward. Poor people, yes, need to live in the city, but there needs to be order. There needs to be law and order in the inner city. And the initiatives that we are embarking on through our security forces, through Project Shanyela, is one of those that, working with the city and with the province, we are going to ensure that we root out all criminal elements and restore the livelihoods of people who live in the city. Uhulumeni uthi umlilo oqubuke kwelinye lamabhilidi enkabeni yeGoli wadlula nomphefumulo wabantu abangaphezulu kwama-70 awulona uphawu lokuntuleka kwezindlu eNingizimu Afrika. Lokhu kuza nje uhulumeni ubephawula malungana nalomshophi owenzeke izolo ekuseni. Ungqongqoshe ehhovisi likamengameli uKhumbudzo Ntshavheni uthi imbangela yokuqubuka kwalomlilo akulona udaba lokungahlinzekwa komphakathi ngezindlu. Ubeke esedlulisa namazwi enduduzo egameni likahulumeni. Kusenjalo, umphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshavheni utyelele indawo yentlekele kumbindi wedolophu yaseRhawutini ngenjikalanga yayizolo. Unfortunately, it's not a very good afternoon for the residents of the city of Johannesburg, for the residents of Gauteng, and also for the people of South Africa. The number of lives that have perished in this fire, it's very high and it's quite saddening. And it's at this point that as we work together, we're supporting the city of Johannesburg, supporting the Gauteng province, and supporting the families that have lost loved ones. We need to come together as a nation and ensure that an incident like this does not happen again. An incident like this where buildings are hijacked and people stay there in unconducive, unhumane conditions does not happen. It needs all of us collectively, the non-governmental sector, the government and the private sector, to work together to prevent what has happened today. Iphalamende lizovota namhlanje malungana nesiphakamiso sokuthi asuswe esikhundleni sakhe u-Advocate Busisiwe Mkhwebane ongumvikeli womphakathi osamisiwe. We will deal with the matter of the Section 194 report, which relates to the public protector, Mkhwebane. And then following that, we will then consider the report of the ad hoc committee, which was mandated to select an incoming public protector. So we want to deal with both matters on the same day because of the challenges of the venue. Mbukeli, okwamanje ke siphosa amehlo ke sibheke ukuthi isimo sezulu sime kanjani. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Siphuma ke kwinyanga yamanina singena kwintwasahlobo. Yazi kaloku mbukeli ukuba ubusika buba negalelo kwindlela abantu abaziva ngayo kunye nenkangeleko yolusu. Njengokuba ke sesiye ehlobo siyazivocavoca siyazilungiselela. Ikhona ke idrip yasesibhedlele ukanti ikhona neyokuzilolonga umzimba xa uziva ngathi uthangele. Ingaba yintoni umehluko? Nantsi ingxelo. Kule nyanga yamanina siyi ekhaya jikelele siqwalasela imisebenzi emihle yawo. Sithe ke masibuyele eSoweto apho sidibene negqiyazana elingusomashishini ohamba phambili uPhindile Ntlapho. Lo msebenzi sowuhambe umgama noko kule minyaka edlulileyo nangona bekungekho lula. Namhlanje sifikile apha eSoweto Hotel. Sifike kubhizi kubhizi, siyabona abantu bafake iidrip, bayamasajwa, babhizi. Kwenzeka ntoni? I think ndifike ngexesha eli-right in fact. Yes. Yeah, today is busy. La eSoweto Hotel, i-IV bar with Phindi. So siyenza ama-massage, senza ama-IV drip, senza ama-facials, senza ama-weight loss. So basically siyenza i-wellness. Yes. Okay, ke ndike ndive kuthetha nge-IV drip. Khandicacisele, yintoni i-IV drip and iyintoni umsebenzi wayo? Okay, so i-IV drip ama-vitamins. Basically ama-vitamins, it's just that ukuthi wona they come in a form of a drip. So ama-vitamins esiwayuzayo, it's vitamin C, glutathione, i-Bico, B12, magnesium ne-thiamine. Wahlanganisa wonke lawo ma-vitamins lawo siwafaka ku-drip. Ayenzani emzimbeni? It's for your immune boost, fatigue, stress, detox, energy, and also siyisebenzisa for skin glow. Yes. So umntu funeka ayifake mhlawumbi kangaphi enyangeni? Okay, depending, because abantu mebayihlaba bahlabela izinto ezi-different. If yenzela for skin glow, you find ukuthi maybe une-acne, ama-blemishes, obviously maybe it will take about 3 to 4 months. Kumele uhlale uyenza every month for about that period. And then for your immune boost, fatigue, stress, you can do it maybe once after 3 months. Yes. Njengam nje because ndine-stress eziningi. Yeah, stress. Yes, everyone you're going, everyone is going. Stress is too much. So ungayihlaba maybe after 3 months. Okay, masithi mhlawumbi wayiqala njani le business yale IV drip singekathethi ngento ze-massage? Okay, so i-IV drip ngiyiqale just before i-COVID. So bengisebenza in one of the business schools la eJohannesburg, and then so i-COVID micala, we were told ukuthi we need to do ama side hustle. Then that's how I started. Ngayenza research yami and then I went for an IV drip mina myself. Ukuthi ngifuna ukubona because I see everyone is doing IV drip. Ukuthi kwenzakalani ngale IV drip? That's how I started, ngahamba, and then there was a lady by Sister Charlotte. She's the one oye wangibamba isandla, wangitake through everything, and then we had a doctor. Then how it icale kanjalo ngesikhathi se-COVID. Yes. Okay, so mna ndenza ntoni namhlanje? Khona into funeka Ah, today. Zininzi ezi zinto ezi. Kunama massage, kunanani kunanani. So sizokwenza i-IV drip. I-all in one IV drip. Njengoba bengishilo, it's going to detox you, immune boost, fatigue, stress, energy, ne-skin glow. Sizenza sizokwenza i-all in one drip and then sikwenze i-massage, back and neck massage yethu njengoba bengi-explainile. Sizokwenza i-Swedish, bamboo, hot stone, sizokwenza ne-dry cupping as well. Into engaqhelekanga kukudibana namanene kwiindawo ezinje. Hayi nene, into ziyatshintsha. Tata Buhuthu, njani? Uze uyaglowa. How was the experience? Uziva njani? I'm now relaxed. I feel refreshed. I'm happy to serve a community yethu kakhulu. And the nice thing is it's very nice to know ukuthi kunabantu locally that can offer such excellent service. So that's how excited I am. Surely I'll be here every once a month to make sure that I'm rejuvenated and I'm ready to tackle our challenges like us. Ake ukuthi hayilalela kuhamba kahle. I'm relaxed. Yaba sijahanga manje, like I'm so calm. Akutatazela. Yeah, kutatazela la, sirelaxile, shama massage, yabona, yeah, it's a good life. Thank you so much. Sama. Aish, sikuyo le ndaba yesama. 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 Thanda ukuba busy, i-high position igoli giligi lethe ulitheleki ekasi kuyaphithizela ngoba unemali intombi ezi-fresh walala wasala sethanda ukuba busy i-high position igoli giligi lethe ulitheleki ekasi kuyaphithizela ngoba unemali intombi ezi-fresh walala wasala. Sikuyo le ndaba yesama. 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 Sipholele nabangani bami awusihlelele emthunzini sonke sigqoka ama-vest nama-shorts sidla ama-snacks kukhula box kunama-ice ney'phuzo ey'bandayo ney'shisayo wena sipholele nabangani bami awusihlelele emthunzini sonke sigqoka ama-vest nama-shorts sidla ama-snacks kukhula box kunama-ice ney'phuzo ey'bandayo ney'shisayo wena sikuyo le ndaba yesama. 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 Sikuyo le ndaba. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele aloku apha kwinkqubo ndaba yenu eniyithanda kunene i-Ekhaya Jikelele. Sikhona kaloku apha ku-DTT. Sihlobile mgamabukeli singene kwisiqendu sezemidlalo. Umqeqeshi wamaBhokobhoko uJacques Nienaber ukholwa ukuthi umqhudelwano wendebe yomhlaba ka-2023 uzoba sezingeni eliphezulu kakhulu. The favourites, but obviously we're world champions, and we can't deny being world champions. So, and that's something we wear, and it's something that we are comfortable with being going into the tournament. But I think there's a couple of teams. I think it's probably going to be the closely contested World Cup, I think, in history. Intshatsheli yehlabathi yeFormula 1 amatyeli asixhenxe uLewis Hamilton utyikitye isivumelwano esitsha neMercedes kwaye uza kuqhubeka esebenzisana noogxa wakhe uGeorge Russell ngonyaka ka-2024 nango-2025. Akukho nkcukacha zezezimali ezinikezelweyo kodwa ke iingxelo zendaba ziye zaqikelela ukuba isivumelelwano sinokuxabisa ama-50 ezigidi zeeponti ngonyaka. UHamilton oneminyaka engama-38 ubudala wagqibela ukuphumelela ugqatso ngonyaka ka-2021. Nanjengokuba ke iRed Bull kunye nentshatsheli yehlabathi isihlandlo esibini uMax Verstappen nogqugqisayo emva kokuphelisa irekhodi leMercedes letayitile zehlabathi zabakhi ezesibhozo zilandelelana. UHamilton ngumqhubi ophume izandla. Lo mqhubi ke wajoyina iMercedes evela kuMcLaren ngonyaka ka-2013 kwaye uthabathe itayitile ezintandathu kwaye uphumelele imidlalo engama-82 kwimidlalo eli-103. Isibhengezo. Asizange sothuse ngoba omabini amacala anomdla wokuqhuba, nangona ke uthethathethwano lwekontraki luthathe ixesha elide kunokuba bekulindelwe. URussell uzibandakanye noluhlu lweMercedes kwisizini ephelileyo, engena endaweni kaValtteri Bottas, kwaye wathatha uloyiso lwakhe lokuqala eBrazil ukugqibela kokubethwa kweRed Bull. Mbukeli, okwamanje sasinje ke qu ngapha ngaseyitolo, kodwa mangabe sesibuya sizobe sixoxisana nomculi wethu, aphinde futhi asishayele ulozolo lomculo. Siphinde sikwamukele ke, mbukeli, lapha ekhaya jikelele. Usahlezi nathi ke la enqubeni yethu, ngokusho kaKholosa masesha isiXhosa sakhe le selesale kwaXhosa. Mbukeli, uSifiso Thutsheni, owaziwa ngelikaMzombo emkhakheni wekwaito kanye negqomu, udabuka le kwaMakhutha KwaZulu Natal. Lo mculi ke, mbukeli, uthi uthando lwakhe lwakheka ebuncaneni kuye ngaphakathi uthando lomculo. Ubelokhu nje ke eqhulula ingoma zakhe selokhu uqalile uhlelo namhlanje. Njengamanje ke sekuyisikhathi phela sokuthi ke angagcini nje ngokushayela umculo, siphinde simazi kangcono thina ke siyi ekhaya jikelele. Mzombo, asikubingelele bhuti, sikwamukele ke ekhaya jikelele. Ngibonge, sisi wami, ngiyajabula kakhulu nokuthi ngikubuke ngamehlo. Usho nje, hayibo, kanti usukungibuka phambi? Sikwazi la ku-TV, so umuntu esehleli nawe kanje na interview wuwe nje futhi kakhulu. Ah, ujabula thina kakhulu, wemzombe. Manje ngiyabona laphayana kuthiwa uthando lwakho lomculo lwakhe kakuwe usasemncane. Ya, aluqhamukanga nje ngoba umuntu esekhulile, esemdala. Uqale umculo umuntu esesemncane kakhulu. Iningi lethu abantu abama musicians siqale from ey'koleni, sicula kuma choral, choir asesikoleni, abanye bacula emasontweni, angithola. So nami I was part of i choral choir yasesikoleni, ngathi icula khona lapho. Ngithe mekusuka lapho ngajoyina i-group yasendaweni yayicula isicathamiya ngasasemncane, angithola. I wasn't aware ngaleso sikhathi ukuthi ngizogcina mhlawumbe ngenza nginothando lekwaito, but eventually ekuhambeni kwesikhathi ngagcina umuntu osebona ukuthi, oh, nanto ayithandayo. Ngaqala nga-imitate abanye abantu ababekhona ngalezo zikhathi ababecula, including oZola, oManjoza, up to oBig Nuz, kuze kufike manje, ngithola. Nga-realize ukuthi nami ngiyakwazi ukuthi ngenze wami umculo, ngiyibhalele wami umculo, ngangena e-studio, ngashaya ingoma, hayi, phumulo Zola. Hayi, niyahlupha wemzombe. Ngiqale emakhwayeni phela, kufuneka ngabe ucula bo hololo manje ikwaito, angithi uphuma kwikhwaya. We get exposed to music emakhwayeni ngoba sesikoleni ngila sifunda khona sebancane, thokazi ucula ngeze ngabe uthanda ukucula, kuye la kuculwa ngakhona, la gwatshwa khona emakhaya, sihlale sikhona yabo, la kunebhizi khona nje, yabo. Yeah, so ke mhlawumbe for umbukeli ungakwazi ke nje osekhaya, ungamchazela uthi ubani uMzombo? UMzombo nje out kaMakhutha, ekhulele khona kaMakhutha, azalelwa khona, akhulela khona, afunda khona. Umuntu nje oyiphethe kahle, inkosi yami, okahle nje, ohlonipha abanye abantu kakhulukazi, ofocus kakhulu emculweni wakhe, inkosi yami, uthanda umculo, and ngaso sonke isikhathi ngenza sure ukuthi mangikhipha umculo ngifuna ngikhipha into ezoba appealing to abantu masebeyilalela. So manje ke njengoba uwumzombo nje, ufisa ukuthi abantu bakwazi ngani? Into othi nje, yabona nje, ngithanda abanye, ngiye ngizwe uma ngabe esixoxisana nabo, omunye athi, "Mina ngumculi, ngumbhali, kodwa ngithanda kakhulu ukwaziwa njengombhali weingoma." Wena ungathi ikuphi ofisa ukwaziwa ngakho la emkhakheni wezomculo? No, mina ngisemculweni. In fact, nga entertainment, asiqale lapho ukuthi nje nga entertainment, ngwa acting e theater, and then ngala emculweni. Hayibo. So shuthi into uthando olukhulu kakhulu kimi yilo lo mculo. So out of izinto ezenzakala kwi-entertainment, ngase ngikhetha umculo ukuthi cha, umculo uyimini, umculo wena into engikwazi ukuyenza kanjani na. Kwi-theater, kwi-acting, you act umsebenzi womunye umuntu, you are directed by someone else and unikezwa i-character, but wena awunayo ilokhu akuyona into yakho, awuyi-own, yangithola, because i-character can be replaced at any time, yangithola. Yethu umusic owami, ubhalwa yimi, urekhodwa yimi, so this is ngine-ownership engiyifila uma ngenza umculo ukuthi hayi, into yami le, yangithola. Yeah, so nje all in all, ka-entertainment ngakhetha umculo ukuthi hayi, mina ngifisa ukwaziwa ngomculo. Futhi usakuphethe kahle ke lo mculo? Usangiphethe kahle. Awukhonondi ngesinqumo sakho? Hayi, angikhononi. Angithi into omuyenza out of love, uyithanda, iyakuphilisa, even if kuthiwa mhlawumbe ayikunikeza imali, engakunikeza imali, but ngoba umuntu odlala ibhola uthanda ukudlala ibhola, emegijima edlala ibhola nje kuthi icosololekela ngaphakathi ukuthi ubona amathimi amakhulu noma awumbonanga, ukungena egrawundini nje kuyamjabulisa lokho. Ngoba So, uthando lwakho, i-passion, yeah. Yes. So ngiyazi kwemzombo ukuthi cha, amaciko amaningi or abaculi abaningi mhlawumpeni akujwayele ukuthi ena uzwe kuthiwa ugogodile ngeziqu kubukhuphi, kodwa wena ngiyazi ukuthi hayi, uyisifundiswa, usha lo phuma lapha e-UKZN, washa music nedrama. Ingabe ungathi i-background yo-music noma idrama, ukufunda nokuba neziqu, kukusiza kanjani ekutheni uphumelele njenge-artist? Okay, i-aim yokuya e-UKZN. I went to e-UKZN sengingenza umculo already, sengiyi-artist already, but ngabona ukuthi ukusticka kumculo, ngoba uma usaqala umusic uyibona ukuthi good, ushaya ama-performance, yabo, ubona ukuthi hayi, ngizodla ngale nto yangithola, but kuthe makuhamba isikhathi wabona umuntu ukuthi no, kuyadelaya izinto la. As much as ugood, kodwa kuyadelaya. Ngase ngirealize ukuthi, so mina ngumuntu owaqeda umatric, ngase ngiyahlala about 3 years ngingafundi, ngizama ukuphusha. Uphusha umusic, Ihustle, yangithola, uphusha ihustle, and then later on ngase ngiyacabanga ukuthi no man, ngangiphase kahle yazi, ngase ngiya-apply university, ngathi angi-apply lona music lo engiwenzile ne-drama khona, yona into engiyaziyo, but akunayo into ephathekayo engongoza ngayo eminye iminyango ivuleke. Ngase ngithi no, angihambe ngoyifundela manje, ngibe ne-certificate. Angithi bengivele ngikwenza vele ngithe so ngase ngithi ake ngibe ne-backup ke manje yephepha, ngoba ngazi ukuthi kusasa lingiphatheleni. So far nje umusic ungihambela kahle, nanokuthi ungena kuwona, I wanted to know more in music, iside le business, i-business side of music, not only writing music and singing, because angeke siperforme size sibe no 50 siperforme kwaito. Hey mfethu, ngeke napa noma piano bahlasele manje. Noma piano, bona igenre lokhu ishintsha shintsha kancane, angithola. At some point umuntu ufana abheke i-business side of ilokhuzana, ihustle yakhe. So ke uma ukhuluma ngama business side, ngiyakubona ukuthi hayi, shuthi business minded manje. Kwi record label noma nawe uyimele? Ngoba ngiyabona ama artists amaningi these days ancamela ukuthi umuntu abe independent. Ngike ngasayinwa before i-company, one of the companies akhona ku-entertainment, but ngabona ukuthi izinto ayisebenzanga kahle, yabo, ngase ngicela i-termination, wa-terminate i-contract. So right now I have my own record label njengamanje, Cikoza Records, i-ownwa yimi, so isayine mina njengamanje, ngoba ngi-artist, umculo wami ngiwurelease under i-Cikoza Records. Oh, that's nice, ngoba futhi siyakubonga ukuthi ena ngesikhathi usucela ukuthi bakudedele, wareleaseka wena kalula, ngoba hey, siyazazi izitori zabanye, hey, kodwa ke hayi, asingayi lapho. Wemzombe, manje bakhona yini abaculi mhlawumbe osuke wasebenza nabo, wathi shama collaborations? Ikakhulukazi ama-producers ikakhulukazi a prominent engasebenza nawo, including ulokhuzana uDusk Inkosi waseThekwini, owaziwayo nje kakhulu, is a very prominent producer owaziwayo, as well as u-Al Capone, Costa Dollar from Afrotainment. Yeah, those guys engingasebenza nabo kakhulukazi ibona labo. Le yama feature ibuye ihluphe because abantu bathanda kakhulu i-TV ne-media, yabona lonto leyo. So if umusic wakho is not that popular on TV, on radio, yangithola, even ama-artist amanye akhona they feel like Amanqikanqika. ukuthi bangasebenza nawe, Nawe, it's like bayazehlisa, yabona lonto leyo. So I prefer ukusebenza ngedwa. Kunalokho nje ngithatha ama-artist amanye asakhula, ngisebenze nawo mina, because angifuni ukuthi ngi-acte ngale ndlela abanye abantu aba-acta ngayo, ngingafuni ukusebenza nomunye umuntu. Mina I just look at i-talent, umuntu lo muntu utalented, sengasifana naye. Kodwa ke mangathiwa ke they are willing to work with you, for example, ubani ke nje mhlambe i-artist othi hu, uyabona nje mangingenza iculo noba mhlambe uyabuka uma umbuke perform ukuthi hayi, ngathi ni share the same type of music and stuff? Yimuphi ongathi ungathanda ukusebenzisana naye? Khona there might be a lot, but ongifikela nje manje currently, ngicese nginabantu abawu-two, nginga-appreciate kakhulu ukushaya ingoma no-Professor. Yeah, Professor is the man that I Hayi, respect a lot. inkakha leya. Yeah, I respect that man a lot, and as well as uBeast, inofisa bathi uBeast omunye khona ngale naye e-Afro. Yeah, I think ngithanda isitayela sakhe. Ibona abangifikelayo right now njengamanje, kodwa nje anyone oku-music industry singasebenza naye. Yeah, so njengamanje kuphekani? Ngiyazi nihlezi nipheka phela ninabaculi, anihlali nje nihlaliseke endaweni eyodwa. Hey, akuphunywa. Umuntu wenza lokhu, wenza lo mculo, bathi benza ukuthi enjoy, usefuna ukuphusha omunye umculo, yabo. I had released udali wami last year. Yeah, owenza kahle kakhulu in terms of radio, as well as nakuma streams, online streams. Right now I've just released the EP ekhona ebizwa ngethi Groove City. Iphume ngomhla ka 3 August. Ngiphusha yona njengamanje, iyona engibhizi ngayo. And then mase ngiphusha yona, maybe early next year, mhlawumbe ngabo September, ngabo not September, March, I mean, sorry. Ngabo March, and then sengaqala mhlawumbe ngiplane something entsha. Kodwa kwamanje nje ngisasticke kule project Le project. engiphushayo, yes. Hayi, ngiyamuzwa usummer laphayana vele, sisondele kisummer. Angeke size Funeka kushaya summer manje, uDecember nje. kuze summer, sikuyo le ndaba yesummer, igoli lidilikile, netheku lithelekile. Netheku Ilanguage lithelekile. yasemalokishini. Emakhaya kuma-village angithola ukuthi hhayi-ke kufike obani-ke manje nakuyabona kuyabhubha. Awu Mzombe, sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho, sibonge nje nokuthi usukele kude bakithi uze uzosivakashela lapha ekhaya jikelele. Siyazi ukuthi akwakahambi, usazoshaya ngenye ingoma. Izobe ithini konje masibekhe efika ingoma ushaya? Ishamlilo, sibuya ngocishamlilo mesibuya la, liyabhubhizwa. Nazi, hayi ke mbukela, useyisholo yena kuMzombe ukuthi ke mangabe sibuye ekhefini liyabhubhizwe, uzobe cula iculo elimnandi elithi cishamlilo ke. Njengamanje ke mbuleka sinike qu 8. Ungalinge unyakaze ke, usufuna ukubona phela uMzombo ke seshaya iculo lakhe lokugcina. Ungalinge unyakaze. Hlala phansi nethezeke, sekhaya jikelele. Sikuyo le ndaba. Wash away. Wash. Pencil Greasy. Drama Greasy. I saw the boy. What's us? Wash. Wash away. Wash. Osaba. Umjololo isipoko lento lena, hambuzeni umngani wenu, khuzeni kuze umjololo. Hey, kuyahethwana la, ungezike waza waza, ungezike ubuso nesibonge esikhulu basofa, otherwise uzoyithola, otherwise uzoyithola, otherwise uzoyithola. Hey, umjololo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha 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 mlilo, cisha cisha usangamawala, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha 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 mlilo, cisha cisha usangamawala. Awuse uyajola, awumntakama uyajola futhi, awudeli angithi uthe ugcine, angithi uthe uphumile emjolweni, awusajoli kodwa kulungile phinde zami, sikhona sokududuza, siyaduduza, themba thina. Washa. Mkhuzeni, mkhuzeni umngani wenu, mkhuzeni, amkhuzeni umngani wenu, amkhuzeni, akusuzobekala, amkhuzeni, akusasuzobekala, umjololo, hayi ngithi mkhuzeni umngani wenu, ngithi umjololo, hayi ngithi mkhuzeni umngani wenu, uza ngamawala, ngithi mkhuzeni umngani wenu, uza ngamawala, ngithi mkhuzeni umngani wenu, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha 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 mlilo, cisha cisha uza ngamawala, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha cisha mlilo, cisha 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 mlilo, cisha cisha uza ngamawala.